Hiya, enw fi yw Hannah. Helo, awel dwi a dwi'n astudio Nyrsio Oedolion yma yn Aberystwyth. Nes i penderfynu astudio yn Prifysgol Aberystwyth. Har jyst i open day fan hyn. O'n i ddim yn siŵr os ni'n rili moyn neud nyrsio ar y pryd, ond des i fan hyn a nes i siarad i'r tiwtoried a pawb oedd yn dod i'r cwrs fyd a rai o'r students arall, a o'n really neis. A eithon ni ar taith campws gyda'r tiwtoried a pawb yn really neis ma, a basically es i getre a just confirmo'r lle straight away. Nes i bigo cwrs Oedolion yma yn Aberystwyth. Dwi'n meddwl oherwydd o'n i'n eisiau helpu bobl efo iechyd nhw a hefyd jyst sut maen nhw'n datblygu bywydau nhw wrth fynd yn hun. Mae mam yn nyrs, so nath yna rili ysbrydoli fi. A dwi'n mwynhau gweithio efo pobl hefyd, ac o'n i'n meddwl bod nyrsio job iddo fi. Fy hoff agwedd o'r cwrs nyrsio yw'r guest lecturers ni'n cael mewn. Ni'n cael gwahanol mathau, ni'n cael pobl i dod mewn i dysgu sign language, ni'n cael midwives i dod mewn i siarad amdano beth maen nhw'n wneud. Ni'n cael ambulance crew mas i siarad yn ni a dangos ni rownd ambulances. Nes i ddewis Prifysgol Aberystwyth i astudio am nifer y resymau. Mae'n le lyflu i ddod yma i fyw am 2 mlynedd. Mae hefyd y prifysgol yn rili da, ac o'n i'n gwybod bod yna gymdeithas Cymraeg da yma a nath yna rili apelio ato fi. Dwi'n meddwl y agwedd dwi'n mwynhau mwyaf o'r cwrs ydy y placement, lle da ni'n mynd allan i weithio yn yr ysbyty neu yn y gymuned efo'r nurses. Da ni'n yna 6 wythnos a dwi'n rili mwynhau o gan da ni'n cael gweld pethau newydd a dysgu sgiliau newydd a datblygu'r sgiliau da ni wedi dysgu yn y prifysgol gan ein darlithwyr. A dwi'n rili mwynhau o, achos mae yna gymaint o bethau newydd a mae'n jyst yn agor gymaint o ddrysau newydd. Mae sawl ystafell da ni fan hyn mwyn i chi cael ymarfer eich clinical skills. Mae pob darn o offer sydd da ni'n brand new, felly mae popeth yn just amazing. Mae'r cyfystyra yma yn Aberystwyth i nyrsio yn anhygoel. Dwi'n mwynhau defnyddio y dolis lawr lle mae'n cleifio'n ffug lawr yn siarad efo ni. Da ni'n gallu checio tymheredd a pwysau gwaed ar nhw. Da ni'n gallu siarad efo nhw, maen nhw'n ymateb iddyn ni, a mae'n anhygoel gan da ni'n gallu farfer yn sgiliau ar nhw yn hytrach na mynd allan yn y gymuned neu'n ysbyty, ddim yn siŵr am be i wneud. Mae'r darlithwyr yma yn Aberystwyth yn anhygoel efo ni. Dwi'n mwynhau bod yma fel student i'r darlithwyr da ni wedi cael. Maen nhw'n egluro yn dda, mae'r darlithoedd yn anhygoel o ddiddorol hefyd, gan bod nhw'n un o ddiddorol. A dwi'n mwynhau, dwi'n dod yn nabod nhw hefyd, a fydda i ddeud rhywbeth iddyn nhw. Dwi ddim yn teimlo'n ofnus gofyn am help neu gofyn am gymorth yn unrhyw dan o waith, neu hefyd yn bywyd fi yn Prifysgol Aberystwyth. Mae'r balans rhwng y theori a'r placement ar yr cwrs yn anhygoel, gan da ni fewn am 6 wythnos a wedyn allan am 6 wythnos a nôl o gymlaen. Mae'r balans yn hyfryd, da ni'n gallu marfer yn sgiliau yn theori a dysgu sgiliau newydd, a dwi'n mynd allan am 6 wythnos ac ymarfer nhw a gweld beth da ni'n gallu ychwanegu at yn sgiliau ni. Fy cyngor i rywun sydd yma i Prifysgol Aberystwyth i nyrsio ydy swn i chi yn dod. Mae'r cwrs yn anhygoel ac yn rili hwylus. Dwi wedi dysgu gymaint o sgiliau newydd a dwi'n mwynhau bob eiliad yn theori ac yn placement. Hefyd mae Aberystwyth yn le wych i fyw yn am 2 mlynedd a dwi wedi gwneud gymaint o ffrindiau newydd ac ffrindiau'n byth. Swn i feddwl yma yn Aberystwyth, felly swn i chi'n dod.